Республикӕ Хуссар Ирыстоны ис паддзахадон социалон ӕххуысы системӕ, кӕцы фидаргонд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азы. Йӕ нысан у цыбыркъух адӕм ӕмӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕнын. Ацы ӕххуыс лӕвӕрд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны бюджетӕй иурӕстӕгон ӕхцайы фиддоны хуызы. Ацы ӕххуыс райсыны бар ис ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн, ӕппынӕдзух Хуссар Ирыстоны чи цӕры. Социалон ӕххуысы ӕмбӕстӕгты категоритӕн ис райсыны бар, уый нысан у цыбыркъух адӕм ӕмӕ бинонты хицӕн категоритӕн паддзахадон социалон ӕххуыс раттыны фӕтк ӕмӕ бындурты тыххӕй уавӕры. Ӕххуыс лӕвӕрд цӕуы ахӕм бындуртӕ куы уа, уӕд. Хӕлц самал кӕнын фӕрӕзты хъуагдзинад, уӕлӕдарӕс ӕмӕ цардуаг дзаумӕтты самал кӕнын фӕрӕзтӕ фаг кӕй не сты, уый, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бинонтӕн паддзахадон социалон ӕххуысы ӕппӕты стырдӕр бӕрц у 2 000 сомы. Ӕххуыс райсыны тыххӕй бацӕуын Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕмӕ хъӕуы курдиат бадӕттын хъӕугӕ документтӕ уӕлӕмхасӕнимӕ. Уый фӕстӕ министрады къамисы бон у, цы бӕрӕггӕнӕнтӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон сбӕлвырд кӕнын. Ӕххуыс раттыны кӕнӕ йӕ нӕ раттыны тыххӕй уынаффӕ рахӕссы къамис ӕмӕ саразынц протокол. Къамисы ӕмбырдтӕ уагъд цӕуынц мӕй иу хатт. Уынаффӕ хаст ӕрцӕуы гӕххӕттытӕ ӕмӕ курдиат бадӕттыны фӕстӕ иу мӕйы дӕргъы. Кӕддӕрты гӕнӕн ис ӕмӕ уынаффӕ рахӕссыны ӕмгъуыд фӕдарддӕр кӕной 30 бонмӕ. Паддзахадон социалон ӕххуыс раттыны бар лӕвӕрд не рцӕудзӕн ахӕм цауты. Ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ исбоны тыххӕй ӕнӕххӕст кӕнӕ мӕнг бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттын. Бинонты рӕстӕмбис нымадӕй фӕцӕры минимумы рӕстӕмбис ӕфтиагӕй фылдӕр. Ахсджиаг у, мӕнг зонӕнтӕ куы дӕттой, уӕд информаци лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Бӕлвырддӕр информациимӕ паддзахадон социалон ӕххуыс райсыны курдиат бадӕттыны тыххӕй дзурын хъӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадмӕ.